Felly, crynhanda ac croeso i digwyddiad ni heddiw yn diwrnod braf o Eisteddfod. Felly'r digwyddiad heddiw ar y rôl hanfodol elusennau a gwirfoddolwyr mewn cydlyniant cymunedol. Elen Ogbi ydw i, a fi yw pennaeth ymgysylltu cyfrifica. Os nad ydych chi'n cyfarwydd â cyfrifica neu WCDA yn Saesneg, ni yw'r mudiad sy'n bodoli i cefnogi'r sector gwirfoddol gan darparu cyllid, cefnogaeth trwy gwasanaethau a hyfforddiant a fwy. Felly, fi'n mynd i croesawu'r panel nawr, a bydd pob aelod yn cyflwyno eu hunain. Felly, asiwch chi Gyda? Asiwch i dwi cadeirydd y bwrdd yr Eisteddfod, a mae gen i sort of teitl grand llywydd llys yr Eisteddfod, ond hwn o'r rôl gwirfoddol, neu pethau arall yn fy mywyd. Sy'n cyd-fynd gyda gwirfoddoli, hefyd dwi'n cadeirydd bwrdd Llyfrgell Genedlaethol am y raglen gwirfoddolwyr gyda Llyfrgell hefyd. Diolch, Asiwch. Sandy? Diolch. Shmai pawb, Sandy Clyb ydw i. Dwi'n arweinydd polisi ar gyfer cynnwys pobl gyda'r Comisiynydd Cenedlaethau'r dyfodol. A'r ffordd dwi wastad yn esbonio gwaith y Comisiynydd yw, mae fe'n gwachiadwad phobl sydd heb cael ei enw. So, i esbonio hwnna, dwi'n dylaf yn dweud o phobl, dychmyga'r person ieuencaf chi'n nabod, falle neu nith. Neu babi ffrind chi, a by'n gwneud yw sicrhau pan fath o byd hoffech chi weld iddyn nhw ar gwella byd. So, mae'r pwnc heddiw'n bwysig iawn i fi. Dwi'n dod o'r cefndir trydydd sector fy hun, yn gweithio dros degawd yn y sector cyn iddi ymuno Comisiynydd, a mae cymuned yn really bwysig iddi'n bersonol hefyd. So, mi fydd yn dod ar brofiad bersonol i'r panel tydyn. So, gan symud i Gymru ag Cymraeg, mae cymuned wedi bod o oll bwysig i fi yn ystod cyfnodau anodd. Meddwl o pethau felly, ond hefyd pethau really positif gan ymuno'r grwpiau lleol. So, edrych ymlaen at ysgwrs. Diolch, Sandy. Efa Griffith Jones ydw i, Comisiynydd Gymraeg, ond mae'n hyfryd cael bod yma heddiw. Diolch yn fawr am y gwahoddiad. A fel Sandy tipyn o gefndir yn y sector gwirfoddol heddiw, neu o'n i'n Prif Weithredwr yr tua degawd yn ôl am tua degawd. Teimlo fel bywyd arall erbyn hyn, ond ar y pryd mae ni hefyd yn aelod bwrdd WCV am gyfnod. Felly, mae'r sector gwirfoddol yn agos iawn at fy nghalon ni. Pnawn da bawb, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Dr Gwenllian, Lansdown Davies ydw i. Dwi'n Prif Weithredwr mudiad meithrin ac yn gadeirydd ar bartneriaeth cwlwm sydd yn dwyn nhw hyd Prif, sefydliadau gofal plant, blynyddoedd cynnar a chwarae Cymru. A dwi'n meddwl mae rheswm dwi wedi cael gwahoddiad yma heddiw ydi oherwydd bod mudiad meithrin yn bryd ysgogwr, darparwr a hwylusydd gofal plant, blynyddoedd cynnar a chwarae cyfrwng Cymraeg gan ddibynnu'n drwm iawn ar y sector wirfoddol oherwydd bod gynno ni 406 cylch meithrin sydd yn cael eu rhedeg gan bwyllgor a rheoli gwirfoddol, ac oddeutu 225 cylch CAV, sydd hefyd yn cael eu rhedeg gan bwyllgorau rheoli gwirfoddol, ac mae'r cylchoedd meithrin yn benodol yn darparu ystod o wasanaethau sydd yn y sector wirfoddol, ond sydd yn cael eu dylanwadu'n drwm gan y sector statudol oherwydd bod nhw'n cyflenwi gwasanaethau gofal plant, dechrau'n 10, addysg gynnar, cynnig 30 awr, ac felly'n cael eu rheoleiddio a'i arolygu gan estyn ar yr un llaw ac arolygaeth gofal Cymru ar y llaw arall, a hefyd yn ddarosynedig i reola y Comisiwn Elusennau. Yn wirfoddol, dwi'n unigolyn cyfrifol mewn cylch meithrin yn fy mhentref fy hun, a hefyd yn unigolyn cyfrifol mewn 2 cylch meithrin arall oherwydd bod rhywun wedi troi fy mraich i wneud hynny. Ond yn cael mwynhad a phleser mawr o fod yn wirfoddolwr hefyd, a un o'r geiriau cyntaf nes i ddysgu fel plentyn o pwyllgor, oherwydd oedd fy mam a fy nhad ar bob pwyllgor gwirfoddol oedd yn mynd. Felly mae'r traddodiad o wirfoddoli neu o helpu
a ryw achos cymunedol neu gilydd yn ddylanwad mawr arna i o'r cryf. Diolch yn fawr, Gwenllian. Felly, jyst i cyflwyno am Gyda. So, mi fel mudiad sy'n cefnogi elusennau a mudiadau gwirfoddol yn deall pa mor hanfodol mae'r sector gwirfoddol mewn cydlyniant cymunedol. A rhan o'r rôl ni yw i tynnu sylw at hynny. Mae arolwg diweddar y Comisiwn Elusennau wedi dangos bod yn ddiried mewn elusennau yn uchel ac yn ail yn unig i doctoriad. Felly mae hyn yn dangos mantais enfawr sydd da'r sector ynglyn â darparu gwybodaeth a dod â unigolion a'r sector a grwpiau at ei gilydd. Mae'r byd yn yn fwy ac yn fwy ansefydlog a siomedig. Mae ysgyniad, pleidiau eithafol yn bryderu i gyd. Mae mudiadau gwirfoddol yn ei freudy ni bod yn gweld yn fwy a fwy anodd i gweithredu yn yr amgylchedd yma. A mae pryder go iawn dros y cymunedau maen nhw'n ei gweithio gyda. Felly, ar y nodyn hyn, newn ni dechrau'r sgwrs panel. Felly, asioc yn gyda, a allwch chi weid ychydig wrth mi am y rôl yr Eisteddfod yn ei chwarae mewn cysylltu cymunedau. Ydych chi wedi sylwi ar unrhyw dueddegau pryderus yn y blwyddyn diwetha nawr? Wel, y prif pwynt yw, fel oil sy'n symud, ni'n symud i cymunedau bob blwyddyn. Wel, actually, ni'n symud bob 2-3 mlynedd. So, er enghraifft naw, mae gen i Eisteddfod blwyddyn nesaf yn ardal, ni'n galw fe y Garreg Glas, sy'n gogledd Penfro, De Ceredigion a gogledd Sir Gar. So, mae'n cymunedau wahanol fan'na. Chi'n gallu gweld ar y maes faint o cyfraniad chi'n cael, nid jyst o Wrexham, ond wrth ardal ehangach a mae yna dod ar gogledd. Mae yna dros 500 o bobl sy'n gwirfoddoli ar y maes gyda'r Eisteddfod, ond hwnna jyst yn bron tip yr iceberg fel yn dweud, achos dros y flwyddyn, mae yna miloedd o bobl sy'n gwirfoddoli nid jyst yn y pwrthwyr gwaith lleol, so er enghraifft wedi un ar gyfer hwnna, ond mae gen i un ar gyfer yr un yn yr ardal y Garreg Glas. Ond tu fewn y pwyllgorau mi, oedd Gwenllian am pwyllgor, mae gen i'n 31 pwyllgorau wahanol yn y Eisteddfod. Wedi bod yn trio cytogi nhw a roi nhw lawr, ac os mae'n system eitha gymleth, ond tu fewn pob un o pwyllgorau nhw, mae yna pobl sy'n gwirfoddoli, mae yna arbenigedd mewn canu, mewn llyfaru, mewn wahanol offrenau, ond hefyd technegol, hefyd yr elfennau STEM. So mae yna lot o wahanol elfennau o arbenigaeth mae pobl yn rhoi amser nhw at yr Eisteddfod i helpu ni penderfynu pwy sy'n ennill pa cystadleuaeth a draws y maith. Mae pobl yn jyst yn gweld, er enghraifft, beth sy'n digwydd yn y pafiliwn, ond mae yna llwyth yn digwydd, er enghraifft, yn y pentref gwyddoniaeth, a mae hwnna gyd yn dod trwy gwaith y pobl sy'n gwirfoddoli. A nhw'n gweithio ar ran, er enghraifft, Eisteddfod Wrexham, ond nhw'n gweithio gyda pobl sy'n gwirfoddoli yn y maes arbenigol. So llynedd, o'n i'n rili ymwybodol yn mewn Prif ar gyfer Eisteddfod ond yn Genedlaethol. Ni wedi bod yn trio meddwl am beth yw gwaddol Eisteddfod, enw Eisteddfod. Mae'n lot mwy o gwaith tuag at Eisteddfod trwy pawb sy'n gwirfoddoli yn lleol, er enghraifft trwy o pwyllgor gwaith. Ond mae ehangach nhw yn yn geni pobl at yr Eisteddfod sy'n gallu ffeindio mas mwy am beth yw'r pwrpas y Eisteddfod, beth sy'n digwydd mewn wahanol corneli. Ond beth arall yn mynd i wneud gyda nhw pan nhw'n wedi gwirfoddoli? So ni'n dechrau raglen swyddogol am gwirfoddoli. And wrth gwrs, mae lot o bobl sy'n gwirfoddoli, ond nhw wedi wedi meddwl am gwirfoddoli am y Gymraeg, of course, no. So, ni wedi bod yn gweithio agos iawn gyda grwpi arall, gyda Canolfan Dysgu, er enghraifft, i helpu canran newydd, y grŵp newydd o bobl dod at gwirfoddoli trwy Gymraeg neu'n dwyieithog. So ni'n helpu nhw tuag at yr Eisteddfod, so mae lot o nhw nawr. Mae'n rili ddorol cerdded y gwmpas cyn siarad â rhywun sy'n stiwardio, a nhw'n dechrau
yn y Gymraeg, a wedyn dweud, sorry, I have to turn to Saesneg now. A dwi'n dweud, mae'n ffain, dwi'n just yn falch fi'n croesawu mi i dod mewn nhw adeilad trwy Gymraeg, a dwi'n dweud, ti'n dweud yn croesawu bawb yn y ffordd mi eisiau, ond mae'n just rhoi rhywbeth ychwanegol iddyn nhw, a wedyn y bwriad yw, mae'n digwydd yn Ffond y Cenedlaethau, y bwriad yw yr un peth yma, ni'n cario ymlaen gyda rhyw fath o raglen gyda nhw, nid jyst am y Gymraeg, ond am gwirfoddoli yn y gymuned. So mae'n ffordd i denu nhw at y Prif, ond hefyd gobeithio gael rhyw fath elw ar gyfer y cymuned ar ôl ni'n mynd. Gwych. Diolch yn fawr iawn, Artra. Felly yn ail i Gwenllian, a allwch chi ddweud ychydig wrthyn am y ddol mudiad meithrin yn ei chwarae mewn cysylltu cymunedau, ac ydych chi wedi sylwi ar unrhyw diefydau pryderus yn ystod y blwyddyn diwethaf fyd? Felly, fyswn i'n dadlau bod cylch meithrin a chylch tu a fi yn aml iawn yn anor i gymuned ddaearyddol benodol. Gall hynny fod yn bentre, gall fod yn faesbredd, gall fod yn ardal o fewn tre neu o fewn dinas. A mae o'n wasanaeth sydd ar y naill llaw yn eitha cudd, ond yn weledol iawn i'r sawl sydd ei angen o. A mae'r elfen yna o gydlyniant cymunedol o safbwynt gwasanaethau ar gyfer teuluoedd yn arbennig o bwysig, achos mae gymunig maen nhw'n darparu y gwasanaethau gofal plant blynyddoedd cynnar a chwarae, a mwyafrif llethol o dwch yr meithrin ydyn hyn yn cymryd rhywbeth sydd yn ymdebygu i ofal di llawn gan agor i drysem 8 y bore, cau am 5 yr hwyr. Ond maen nhw hefyd yn darparu llawer o wybodaeth i deuluoedd ynglyn â'u hawliau o ran budaliadau, ynglyn â sut i fynd ati wneud yn siŵr bod nhw yn manteisio ar cynnydd gofal plant di-drech, er enghraifft, pa wasanaethau eraill sydd ar gael iddyn nhw yn y gymuned o ran cefnogaeth gan ymwelydd iechyd neu gefnogaeth bydwragedd, ac mae hynny'n sicr wedi digwydd gyda y ffaith fod dechan deg wedi i ehangu. O safbwynt pryder, mae 'na ddau beth yn y flwyddyn diwetha sydd wedi digwydd, sydd wedi bod yn bryder. Ar y naill llaw, yr hyn wnaethoch chi gyfeirio ato fo yn eich sgwrs gychwynnol, sef yr hyder mae symudiad asgell dde ffasgaidd hiliol wedi ddarganfod i ymosod ar ffordd o fyw neu ddaliadau neu werthoedd nad ydyn nhw'n cytuno â nhw. A mae mudiad meithrin wedi bod yn darged, a dan ni wedi dysgu y ffordd galed a ffordd boenus iawn gan orfod chweithio gyda asiantaethau nad yn erioed wedi gweithio fo nhw o blaen megis atal ynglyn â sut ma' mynd ati i ymateb i wleidyddiaeth basgaidd ceiliol sy'n dangos tueddiadau naturiaidd. A dydy hynna ddim yn rhywbeth bwysa unrhyw un yn disgwyl i Brif Weithredwr Mudiad Meithrin orfod i ddeud, ac yn sicr fe ni fel Prif Weithredwr Mudiad Meithrin bell ydw gorfod disgwyl codi'r ffôn a dweud wrth diolch meithrin bod rhaid iddyn nhw ymarfer nid yn unig evacuation, ond invacuation mwyn amddiffyn a gwarchod y plant, rhag ofn y bydden nhw'n darged ar gyfer gwrthystiad cilio. Ac oedd hynny'n dod o brofiad Islamofobaidd yn ymwneud efo defnydd hijab, oedd yn handfod, jyst yn deri lawr i ffiliaeth pur. A da ni wedi gorfod dysgu llawer iawn o'r profiad yna a meddwl sut ma' ni'n defnyddio'r profiad yna i wneud yn siŵr fod gweddill y sector yn elwa o'r hyn i ddysgon ni, a felly'n gallu meddwl am y math o brotocolau, polisïau ma' raid iddyn nhw rŵan feddwl i'w cyflwyno'n ymarferol, heb ar yr un pryd ga'u panig llwyr bod pobol yn ofni naill ai gweithio mewn cylch meithrin neu yrru plant i gylch meithrin. Felly ma' tafolu y tensiyna yna wedi bod yn heriol. A dwi'n gwybod bod y math yma o sgwrs yn digwydd o fewn mudiad y WCDA yna ehangach hefyd. Yr ail bryder ydy sgwrs gynyddol gyhoeddus ynglyn â model y pwyllgor rheolwr gwirfoddol o fewn sefydliad gofal plant cyfrwng Cymraeg.
gweld ambell berson yn nodi'r pen, sef y cylch meithrin. A ma' 'na ryw ganfyddiad rhyfedd wedi ymddangos yn y flwyddyn yma, sef ma' model mudiad meithrin ydi'r cylch meithrin, lle mewn gwirionedd, model elusennol trydydd sector sydd yn weithredol ar draws y 3,000 a mwy o elusenne sydd ffynnon ni yng Nghymru, a sydd hefyd yr un mor weithredol o fewn y sector cyfrwng Saesneg mewn pre-schools a playgroups, ond ma' pobol yn priodoli model y cylch meithrin i mudiad meithrin. Ac wrth gwrs, da ni isio perchnogi a dasglu y model hwnnw, gan dderbyn hefyd bod yn aelod o bwyllgor rheoli gwirfoddol a'r wasanaeth sydd erbyn hyn efallai ar agor am 40 i 45 awr yr wythnos yn dra gwahanol i'r hyn o iddo pan o'n i'n mynd i gylch meithrin neu ysgol meithrin 40 o flynyddoedd yn ôl. Felly, da ni wedi penderfynu cynnull grŵp gorsyl a gorffen Teswm Finish i edrych ar be fedrwn ni fel mudiad wneud i wneud bywyd yn haws i'r sawl sydd yn gwirfoddoli ar bwyllgor rheoli gwirfoddol. Ac un ystadegyn difyr ydy mae gynnon ni 1,200 o wirfoddolwyr, nifer ucha erioed, a di hynny ddim yn cynnwys y bobl da ni ddim yn gwybod amdanyn nhw sydd yn adeiladu cegin fwt yn ystod y penwythnos, neu sydd yn mynd i brynu preng i adeiladu den dyweder. Ond jyst yr unigolion sydd ar y pwyllgor rheoli gwirfoddol, mae 'na 1,200 ohonyn nhw. Ac os ydych chi'n defnyddio model i drio roi pris ar beth ydy gwerth yr egni a'r buddsoddiad amser hwnnw, petai pob un o'r unigolion hynny yn gwneud 2 awr o waith gwirfoddol yr wythnos, mi fyddai cyfraniad nhw werth o gwmpas 4.5 miliwn y flwyddyn i mudiad meithrin. Os ydyn nhw'n gwneud gwerth 5 awr yr wythnos, mae e'n chodi i 7.5 miliwn. Felly dyna ddangos i chi beth ydy'r her hefyd pan mae rywun yn deud, wel, mi ddylai mudiad meithrin fod yn gyfrifol am bob cylch meithrin, achos o le da ni'n mynd i gael rhwng 4.5 miliwn a 7.5 miliwn i fod yn gwneud y gwaith mae'r gwirfoddolwyr yna yn ei wneud. Felly, mae 'na her i'r model pwyllgor rheoli gwirfoddol, ond ydy'r atebion ddim yn hawdd. A petai nhw'n hawdd, fyddan ni'n 'u gweithredu nhw'n barod yn bydden ni. A does dim ond i ddim ffon hyd chwaith. Felly, mae gynnon ni'n barod griw deallus a gwybodus a gweithgar o unigolion sydd yn bwythu'r ffordd drwy rai o'r dadleuon yma i feddwl be all y mudiad wneud i dynnu rhywfaint o'r pwysau oddi ar y pwyllgor rheoli gwirfoddol, gan dderbyn mae cyfrifoldeb y pwyllgor rheoli gwirfoddol ydy rheged a rheoli y darpariaeth honno hefyd. Fedrwn ni ddim newid hynny. Oni bai bod hi rŵan yn deud wrth bob cylch meithrin i droi fewn i feithrinfa breifat. A mae hynny'n dod â her wahanol, oherwydd mae'n anodd iawn gwneud elw, ac ydych chi eisiau gwneud elw wrth ddarparu gwasanaeth sydd mor bwysig a gofal plant byth bynnag. Felly, 2 bryder yn y flwyddyn wahanol sy'n dra gwahanol i'w gilydd, ond sydd falle'n arwydd o'r hyn oeddech chi'n cyfeirio ato fo, sef cymdeithas sydd yn newid mewn ffyrdd annisgwyl ar y naill law, ond ffyrdd rhagweladwy ar y llaw arall, wrth i ni weld y cynnydd enfawr yn y ddarpariaeth gofal plant wedi i ariannu gyllido gan y Llywodraeth. Diolch yn fawr iawn, Gwenllian, sy'n diddorol iawn, a fi newydd rhoi enw bilar i gyrchol i cylch meithrin lleol ni, so So, y nesa i Efa, yw hi wedi bod yn anoddach i hybu cydlyniant cymunedol drwy defnydd Cymraeg yn diweddar a beth yw'r phwysau? Wel, diolch am y cwestiwn. Fe mor ddiddorol gwrando ar Gwenllian yn siarad am ei profiadau hi. Achos dwi'n meddwl mae'r gwir i ni gyd yn gwybod ac yn sylweddoli ac asiant yn sôn am yr Eisteddfod. Cymaint mae'r byd a'r bywyd Cymraeg wedi dibynnu ar wirfoddolwyr ers degawdau, os nad mwy. Pan i chi'n meddwl am yr Eisteddfod, a siop, nes i holi cwestiwn cyn dod yma, a nes i ddim gynnwys efo ni'n yr ystadegau, mae'n dweud bod yna 1,400 o shiftiau siwaredio i'r Eisteddfod yma. Beth ni'n ffel i'r Eisteddfod, dyn ni? Ni'n mwynhau, ni'n mynd i weld dramau, ni'n clywed teneuon, ond ni ddim yn sylweddoli'r ymdrech, dy pawb ddim yn sylweddoli'r ymdrech wirioneddol, wirfoddol,
sydd yn digwydd. A ni wedi clywed ambell i wleidydd yr wythnos yma'n ymfalchio na fydd yr Eisteddfod yn cwadoli oni bai am arian gan Lywodraeth. Wel, dwi ddim yn credu bod hwnna'n wir. Fydd yr Eisteddfod ddim yn bodoli heb gwirfoddolwyr. Ac mae'r ffordd y mae'r Eisteddfod yn teithio o le i le yn golygu bod rhai pobl fel fi wedi dod i'r nabod Cymru cymaint yn well oherwydd hynny. Mae lawer iawn, a meddwl arbennig am Eisteddfod mae yna lawer iawn o blant na fydde ddim wedi mynd yn hethach na'i milsir sgwâr, oni bai am y daith blynyddol yna i Eisteddfod ac i ddarganfod bydau newydd. Mae hyn yn arbennig o wir, pan yna blant o yn ei ffordd mwy syml, de ddwyrain Cymru mynd i Eisteddfod y Hyrnarfon, yn methu credu bod nhw'n gallu cerdded mewn i siop a siarad Cymraeg. Ond sut fydden nhw'n gwybod bod hynna'n normal ac yn bosib, oni bai am fynd i'r llefydd yma. Gyda'r pwynt cyntaf ni moyn wneud, sef cymaint mae'r bywyd Cymraeg yn dibynnu ar ymdrech gwirfoddol pobl, a dwi'n deall bod heddi ynghlwm ar gwirfoddoli yna a chyfrifoldeb, ond os ni'n meddwl am ni glybiau ffermwyr ifanc, lle fydde cyfleoedd i blant a phobl ifanc mewn ardaloedd cefn-gwlad i ddod at ei gilydd, a pethau sy'n mor llesol iddyn nhw, o ran iechyd a'i datblygiad, ac yn wir yn hyn yn wir am lawer iawn o waith ieuenctid yn gyffredinol. O ran fy ngwaith mae yna nifer o elfennau diddorol lle dwi'n gallu ymwneud â nhw. Un o'r pethau diddorol yw bod o fewn safonau'r Gymraeg, na ddim rhoi gwers i chi ar waith y Comisiynydd, ond mae yna set o safonau mae'n ofynnol i awdurdodau cyhoeddus i'w cyfarfod a rhai mudiadau eraill. Fi'n glwb ar y Davies yn dod o dan y safonau hefyd. Ond ar gyfer awdurdodau lleol a pharciau cenedlaethol, mae yna safon pwysig iawn, sef safon hybu, sef y cyfrifoldeb sydd arnyn nhw i greu strategaeth i hybu'r Gymraeg sy'n dod a phawb sy'n ymwneud â'r Gymraeg mewn ardal at ei gilydd i gynllunio ar gyfer y Gymraeg i'r dyfodol. Yn anffodus, dyma cwbl mae'r safon yn dweud yw bod angen strategaeth hybu. Dwi ddim yn dweud mae angen strategaeth hybu dda. Dwi ddim yn dweud mae angen strategaeth hybu sy'n cael ei ariannu, sy'n dwyn y mudiadau canlynol at ei gilydd. Felly mae'r strategaethau yma yn ymrywio o le i le ar draws Cymru, ond dwi wedi dechrau gweithio ar brosiect yn y maes yma ac fe fyddwn ni'n adolygu canllawiau ni yn y fforddiant sy'n i awdurdodau lleol a sparciau cenedlaethol i ddatblygu strategaethau hybu sy'n ymwneud â'r Gymraeg. Mwyn cynnyddu'r defnydd o'r Gymraeg, ond i fi, mae yna rôl allweddol ag allreini chwarae mewn sicrhau cynwysiant cymdeithasol. Mae'r Gymraeg yn dweud rhan o berthyn, perthyn i gymunedau gwahanol, felly does dim cwestiwn gyda fi bod gan y Gymraeg rôl ei chwarae o ran sicrhau cynhwysiant cymdeithasol. Yn yr Eisteddfod y blwyddyn diwethaf, fe cyhoeddwyd adroddiad gan Gomisiwn wedi gadeirio gan Dr Simon Brooks, y Comisiwn ar gymunedau lle mae defnydd uwch o'r Gymraeg yn fras iawn, don't quote me, a gorgyffredinoli, Ceredigion a Gwynedd yn benna. Ond fe nath yr adroddiad hwnnw nifer fawr o argymhelliad, mae nifer o fe'n yn ymwneud â chynnyddau, sut y'n ni'n cryfhau cymunedau Cymraeg eu hiaith. A dim hynny gyda llaw, ddim yn golygu peidio croesawu pawb i'r cymunedau hynny, ond sut ydy croesawu pawb i'r cymunedau hynny, ac ar yr un pryd yn sicrhau bod cymunedau Cymraeg eu hiaith yn hyfyw. Mae Llywodraeth Cymru wedi derbyn ar gymhwysyn yr adroddiad, ond mi oedd 57 ohonyn nhw, a dwi ddim yn hollol argyhoeddedig bod pob un yn cael ei wireddu as we speak. Mae rhai ohonyn nhw dan drafodaeth bellach, rhai ohonyn nhw trafod ymhellach dros yr haf. Felly yn sicr mi fydda i yn parhau i bwyso am weld beth yw'r gweithredu sy'n digwydd o gynlyniad i waith y Comisiwn hwnnw. Oedd yn edrych ar gymunedau, ac mae'n ail ran i waith y Comisiwn sy'n edrych ar gymunedau lle mae yna cymunedau is-ddwysedd, hynny yw gweddill Cymru, ac ni'n disgwyl ar adroddiad hwnnw hefyd sy'n bod yn hir iawn. Felly mae'r drafodaeth yn ymwneud â chymunedau yr Gymraeg yn un byw iawn,
Ac dwi'n falch iawn o gymryd rhan ynddi hi, oherwydd beth yw iaith ond pobol. Ac mae'n gwaith ni gyd yn fy marn mi yn ymwneud â pobol, cael pobol at ei gilydd, i gydweithio i greu pethau gwych fel yr Eisteddfod o fel cylchoedd mudiad meithrin, a hefyd i gefnogi ein bywyd diwylliannol ni. Gyn ni ddweud rhywbeth personol mawr, gan bod ni yn ddydd ffrindiau fan hyn. O'n i rhwng cyfarfodydd ddoe, fi'n esgus bod yn bwysig ar y maes. Ddim mor bwysig ag asio, ond gyda ni gyd yn rôl i chwarae, yn does e? Ac yn ni'n mynd i lefydd ac yn cynrychioli yn sefydliadau. Ac o'n i rhwng 2 ddigwyddiad, ac o'n i'n rhithro braidd, ddim cweit yn siŵr, dim ond 3 dydd, 4 dydd fi wedi bod yma, fi ddim cweit yn gwybod lle mae popeth eto. Erbyn i fi weithio hynny allan, fydd yn amser yn mynd adre. Ond o'n i rhwng 2 le, ac o'n i'n paso y babell oncor sydd fan hyn. A waw, oedd nhw jyst canu mor fendigedig, ac nes i stopio. Ac nes i wrando ar gan am 2 munud. A ac yn dal i feddwl am y gan yn y nawr. Felly mae jyst yn dangos fi'n credu cymaint mai i fi, sut mae diwylliant yn ein uchafu ni ac yn gwneud i deimlo'n falch o fod yn fyw ac yn falch o fod yn Gymraes sy'n gallu mwynhau'r pethau yma. Dyna rhan un. Felly diolch i Asiog a'r holl gwirfoddolwyr o waelod calon am yr hyn chi'n rhoi i ni yn yr Eisteddfod. Mae'n ddidwyll iawn o sioc. Diolch, Efa. A dyna pam ni'n lledaenu yr elfen cyfrifoldeb dros y maes. Mae'n really bwysig. Mae pobl yma ar gyfer resymau arall, mae yma am cyfarfodydd, mae am sgwrsio fel hyn, ond nhw'n taro, nhw'n cael profiad o celwydd o Gymru. Hynna'n llwyr. Diolch, Efa, diolch, Asio. Felly, yn ola, Sandy, pa mor bell ydym ni o ddef llesiant cenedlaethol dyfodol ar gyfer Cymru o gymunedau cydlyni, a beth yw'r rhwystrau mwyaf i'w gyflawni heddiw? Diolch, Elen. Wel, roedd stori bersonol ti yn rhoi segwe really lovely, Efa, i mewn i siarad am y deddf Genedlaethau'r dyfodol, ac wrth gwrs Cymru ydy'r gwlad cynta yn y byd, dim yn unig i cael y deddf yma, ac i'n meddwl am y Cenedlaethau'r dyfodol, ond hefyd i bod wedi yn gynnwys diwylliant yn ei diffiniant o sut i bod yn cynaliadwy sy'n yn oll bwysig. So, pan ni'n edrych ar cydlyniant cymunedol yn y deddf, mae yna diffiniad, a pan o'n i'n paratoi am y sgwrs yma, o'n i'n rili ffeindio fe'n anodd i ddweud canlyniant cymunedol fel dysgwr, a fyddwn ni mewn sort fod efo'r canol bore yma am hygyrchwch yn gwasanaethau yn Gymru, a byddai'n rili wneud i fi meddwl am sut mae hygyrch ydy geiriau. So, y gyfuniant yn y deddf ydy cymunedau sydd yn ataliadwy, yn diogel, yn hyfwy, wydd yn gael newydd i fi yn Gymraeg, so viable, a hefyd efo cysylltiadau da. So really fi, mae hwn yn golygu cymunedau llwyddiannus, cymunedau cryf, llefydd sydd yn gweithio ble mae pobl yn gallu fyw a bod yn y ffordd maen nhw eistedd gyda'i gilydd. So pan ni'n edrych ar mesurau o sut ni'n neud bod cenedol dros y 10 mlynedd ers y deddf, pan ni'n edrych ar y mesurau ar gyfer cymunedau cryf a llwyddiannus, mae'n rhy cymws, fel gyda'r ffwbino 7 nod. Mae rhoi welliannau, ond hefyd mae lot o weic i wneud. So mae un o mesurau, a ni wedi clywed a siarad lot yn barod heddiw am pa mor bwysig ydy gwirfoddolwyr yn Eisteddfod a'r mudiadau bwysig fel mudiadau meithrin. A mae targed am faint o bobl sy'n cymryd rhan yn y cymuned yn cael y mesuro gan faint o bobl sy'n gwirfoddoli, a mae hwn yn bach yn newyddion da, achos ni wedi cyrraedd targed o 30% o bobl sy'n gwirfoddoli yn Cymru, sef yn wych. Ond rwy'n gwybod, mae hwn yn ddim y holl un, ni'n gwybod trwy'r gwaith bwysig WCVA, mae lot o elusennau'n diffyglio cael tracfer recrwtio, ni wedi clywed yn rili bwysig heddiw am y problemau mae elusennau yn wyledu achos yr asell lle. A mae'n rili bwysig, mae pawb yn teimlo'n diogel i gwirfoddoli, a ni'n gallu gynnwys pawb. So, sut ni'n gallu gynnwys pobl sydd yn Muslimau os maen nhw yn ofni achos Islamophobia yn eu cymuned nhw. So, yn edrych ar mesurau eraill,
er enghraifft, mae'n rili bwysig i nodi hefyd, mae'n wahanol i grwpiau wahanol. So, a hyn ni'n gweld er enghraifft yw, os ti'n, pan mae Llywodraeth i gofyn yn flynyddol, dyna ble mae mesurau yn dod o, maen nhw'n gofyn cwestiynau y poblogaeth fel, pa mor ddiogel ydych chi'n teimlo mynd allan ar ôl i ddiwedd diwyllu. A bydd ddim yn syni bawb i glywed, mae dynion yn teimlo'n saffach mynd allan ar ôl iddo diwyllu na menywod. Mae pobl anabl yn teimlo'n llai diogel. Mae cymunedau sydd yn cael llai o amddifadedd yn mwy tebyg i ateb ie i'r pob un o'r cwestiynau. So mae yna ancyfall calef o safbwynt amddifadedd bwysig. A mae'n wahaniaeth hefyd rhwng llefydd trefol a llefydd gwledrol ledled Cymru. So un o'r pethau rili bwysig yn meddwl am cydlyniant cymunedol yw access i wasanaethau, a mae hwn dwi'n gweld hwnna llai mewn llefydd gwleddol. So be di'r rwystrau ar atebion at gwellu yr sefyllfa? So mae Comisiynydd wedi cyfeirio at sawl rwystrau a wneud argymhelliadau yn ei adroddiad 5 mlynedd, cyfle cyhoeddi Ebrill. Mae rai o pethau fyna, un o pethau ni wedi gofyn am yw i'r cyfwy ydi cael ei gynnwys yn lot well mewn penderfyniadau. So mae ymchwil ni a rai eraill ar Adrodd Cymru yn dangos yn glir, dydi pobl ddim yn cael digon o mewnbwn i penderfyniadau, so ni eisiau hwn i wella. Hefyd, mae'n rili bwysig, ni'n gwybod pa mor bwysig ydi asedau lleol, so yr adeiladau, y llefydd cymunedol, mae pobl yn cwrdd, ble maen nhw'n gallu cael ymwyddiad meithrin a pethau eraill yn y cymuned. A so ni'n galw am deddf gan y Llywodraeth i wneud yn haws i cymunedau perthyn ar a chynnal a chadw y llefydd sy'n bwysig iddyn nhw. A wedyn yn olaf, cynnwys bwysig rili, rhywbeth sydd yn rwystro gwelliannau yn aml ydy diffyg cyllid hir tymor a taliadwy. So ni galw am cyhoeddus a Llywodraeth Cymru i sicrhau mwy o cyllid hir tymor a wneud yn siŵr mae prosiectau a gwasanaethau sydd yn rili mynd at gwreiddyn problemau yn cael ei gellid yn hytrach na jyst mynd i afal ar problemau heddiw. A mae rhaid hwnna yn digwydd mewn partneriaeth cyfallal efo trydydd sector. Prif. Diolch yn fawr iawn, Sandy. So, o rhan ni fel CYGC neu WCD, wrth i'r etholiadau Senedd agosau, rydym ni yn galw ar y Llywodraeth Cymru nesaf i datblygu polisi cymunedau fel cam hanfodol tuag at cydlyniant cymdeithasol ledled Cymru. Yn ystod y pandemig, oedd mwy o cysylltiad rhwng y sector gwirfoddol a'r Llywodraeth, ond ers ni mae pethau wedi gweithygu. Ac yn rymiad o'r Llywodraeth i datblygu'r polisi cymunedau yma, yn anffodus nid oes llawer o gynnydd wedi ei digwydd. Mae gweledigaeth ni ar gyfer y polisi cymunedau yn canolbwyntio ar ddewchwriaeth, cyllid ac arweiniad sy'n galluogi a cefnogi'r canlynol. Asedau cymunedol. Gan sicrhau bod gan cymunedau y fynediad at fannau arennydd a gan cynnwys hawl i brynu cymunedau. Gwydnwch cymunedol i gyfnewidgu prosiectau ynni o dan yn berchnogaeth cymunedau i gynyddu'r gallu cymunedau i ymateb i argyfyniadau. Cydlyniant cymunedol i galluogi cymunedau i lleihau'r teddogrwydd o aflonyddwch sifil treisgar gan darperu ymyrriaethau ataliol. Ac yn olaf, ond yn bwysig iawn, gwasanaethau cymunedol sydd mynediad cyfartal i wasanaethau llews priodol. Byddwn ni cyhoeddi ein maniffesto yn yr Hydref
a bydd sawl opsiwn i ymgysylltu â WCA yn yr misoedd nesa cyn i'r manifesto dod mas ac ar ôl. Felly nawr fydd ni agor i'r gynulleidfa a gofyn unrhyw cwestiynau. Oes unrhyw cwestiynau i dechrau? Gwyth, ie. Robin Zegis a dwi'n gweithio dros yr Iant Gymraeg yn Rhyfynwy, a wedi rhedeg grwpiau bach nawr ers i band o chwarter Llanrif, sôn am grŵp darllen, pobl sy'n dod at ei gilydd, chollwch hyn yn gynhaliol, a mae hwn yn bosib. Yr her y stryd yn wynebu ydy yn gyntaf cael y neges allan, wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod am bod ni'n bodoli, ac yn ail, y gwaith cyfieithu. Er enghraifft, mae gyda ni grŵp newydd yn Llanfapli sydd wedi paratoi taflen, a mae yna ambell i gam ar y taflen. Mae eisiau dwi'n meddwl fynd nôl at yr hen gwasanaethau ar gael gan Bwrdd Gymraeg, lle mae yna gymod ar gael ar gyfer o'r rhai sydd yn ei weithio ni cymuned fel yna. So, ac i fatha hefyd, roedd cydnabyddiaeth yn mwy o cydnabyddiaeth i'r waith y grwpiau bach. Fel yr enghraifft yn y dyfiadur y lolfa, mae yna rester o sefydliadau. Mae eisiau, dwi'n meddwl, i'r ffordd o grwpiau bach cyfrestru fel yn bod nhw pobl yn gwybod yn bod nhw'n bodoli. So, help dros y cyfieithu cydnabyddiaeth i'r grwpiau bach. Diolch am y sylw yna, diolch am eich gwaith chi yn Rhyfynwy a mae'n hyfryd clywed bod yna bethau'n digwydd trwy'r Gymraeg yn fanna. O ran y cyfieithu, jyst fel bod chi'n gwybod, mae yna wasanaeth gan Lywodraeth Cymru yr enw Helo Blod, sy'n gallu cyfieithu, dwi'n meddwl, mi does dim 100 gair y mis i unrhyw sefydliad. Felly mae hwnna ar gael sy'n ddigon i gyfieithu taflenni a pyseri a'r math yna beth. Felly ar bob cyfri, ewch ar webam Helo Blod dwi enw e. A mae'n broses syml a fi'n gwybod bod yna defnydd uchel ohono fe, felly ar bob cyfri defnyddiwch hwnnw. O ran rhestr y lolfa, wel ie, mae'r lolfa ar y maes. Felly ewch i gweld nhw, dyna fannogaeth i chi. Ond poblwm. Dwi'n cytuno fod beth chi'n dweud ynglyn â dathlu a cydnabod cyfraniad enfawr gwirfoddolwyr. A un o'r heriau mudiad meithrin yn y cyswllt yna ydy, da ni'n gwybod bod yn gweithlu gofal plant blynyddoedd cynnar a chwarae ni'n heiddi gwell cyflog. A felly da ni'n lobio'r llywodraeth, da ni'n ymgyrchu o blaid hynny, ond do's dynnon ni ddim cyfrifoldeb uniongyrchol dros y cyflog. Yr unig beth ydyn ni'n neud ydy trio dyrchafu gwaith y gweithlu yna fel bod nhw yn ennym y gallu gael gwell cyflog yn y pen draw. Felly un peth da ni'n gallu gwneud serch hynny ydy i gydnabod a dathlu gwaith yn gweithlu ni drwy gynnal gwobrau blynyddol. A felly da ni ers tua 8 i 9 mlynedd erbyn hyn yn cynnal seremoni wobrau blynyddol. A mae hynny yn ffordd ymarferol lwyr sydd gynno ni i ddeud diolch ac i ddathlu'r cyfraniad hwnnw. A lenni, gawson ni bron i 750 o enwebiadau ar gyfer y gwobrau hynny, oedd yn dangos, dwi'n meddwl, faint mae'r cyhoedd yn gwerthfawrogi'r gwaith sydd yn cael ei wneud gan y gwirfoddolwyr a'r gweithlu o fewn y sector gofal plant, blynyddoedd cynnar a chwarae. A mae'r her o safbwynt y neges neu hybu a hyrwyddo cyrradd cynulleidfa yn arbennig o heriol, oherwydd da chi mewn gofod mor gystadleuol mewn gwirionedd. A mae rhywun yn deud, o rhwch ar y cyfryngau cymdeithasol, ond un peth i roed ar y cyfryngau cymdeithasol, o peth arall ydy fod yr algorithm yn cefnogi fod y neges yna yn cyrraedd at y cynulleidfa darged chi. Felly dwi'n cydymdeimlo efo yr angen i farchnata ac i hybu a hyrwyddo ac yn gwerthfawrogi pa mor anodd mae'r gwaith yn gallu bod. Diolch yn fawr Efa a Gwenllian, a gobeithio mae hwnna wedi ateb
cwestiwn chi. Oes cwestiwn arall falle na amser i un fwy? Na? Ocê da, wel, diolch yn fawr iawn i pawb am dod a diolch enfawr i pob aelod o'r panel am eich cyfraniadau chi. Dy fi fel cyfreithiwr gyfeithiwr drws nesaf yn y hwb gwirfoddol, felly please dewch i weld ni, dewch i siarad yn y manifesto. Mae llwgon ni ar y stondin heddi, felly chi'n ni'n bles iawn i cael chat. Diolch eto a joio'r Eisteddfod.